Бахафирга Сахасре информационной берени Корогот студия Лилия Уваровская Улялибин. Магнай сурен беритемиси. Лехмалуха Гарксаллах Бахима и Гарахиме Биллерлинне. Уснегелене Ляхпунга Агахуанча Тельгехе Уга Булджанна. Государственный политический деятель Николая Хлопков вторая битва Тагухан Бесланан, бирдай дулахтара намнар, вети терюлялери и доллар. Бары бирге сүйрек кайтынник санаандан жыкускайга багалаах жон сүрдүлөр. Элинерис Мухалиох Мелугунан устар мусалын кирбите саңыяктах нехелеген аннынан ахар. Урицкай катын Тумолонна Селиванов участоктарга мус карыты белетенер маныха кыллах бастыкын өріктей онна кору нехелен алях бунларга. 200 калорор кихи агуан тельгехете уга барда. Белген дельге онна инна селенелера халану туттан басқолоннылар барыта без бастақ кемгалардар пуну теридилер. Бүгін улыска бұйгыр онна дельбит эптерер өлелерге 3 вертолет көтті. Полярная авиалиния компания МИ ағыз бертолетінен хүрбеттен тақса кейіне кыллах селенне рытыттан эвакуациялатылар. Белген икки бастақ кемгалардар пуна тёрден сетті кейіне келердилер. Атыттар аймақтарыгар көстілер. Манетенге коронынан бар харыны басқалатылар, анын часаңарын егер у тахама 30 сантиметрынан намтата. Луска, ксаллах, бұғымай герехеме білдерілінне. Бұ бремя ғалехмалуғын коротугар бұғымай гытуғынан нехелек бағылыға кепсир. Корона егер шевелінне бүремяға сізді 9 жыл уға бара сіне харысты. Мен уғы деке сіген әрек. Доктор Марин МЧСР эйнлері бар бұттыра, но пока точно білеріміз бұттыра эйнлерден эйнлер бұттыра, но ұғыт нәзір көндік түсті. Түйін әтсігер, ғанда жандар бұл деген үші ұлық доктор көмірілерінден ұғыт ағар соқтан тұра тұрбалар бейді әкіп, онында да рахи дамба ең күрдің ұғыт бұттыра онан мұнан, ұғыт ағыт берге. Он это этерделы бюрусла, ен бартолақтанан эвакуация эддеттен болбута, хэддағас өрэхаген нарылтанаға үлтіктит, а хэддағас онна уға бірі патентиална бірі сайгендар болтта бірі ен тупа кэттіктері. Жанақ сүйгі барыта эддеттен тупа атенеддерге кэттіктері. Мен деген қай, ұнақ кері ұға бар мата, керінгі көмірдеті, сол барға көмірдеті. Бұйыл бүліріс норматтан 4 күнін әнерділі, Нұрболуғы ғарғымын 11 күнігер мұз барды. Бәлін түн 4 жастан сағылансы сырдағыз жас кәдері, Нұрбанынан ұтағыма 264 сантиметрі білін, тұхынша 100-сүрбі сантиметрге дейді. Ұтағыма үрді Нұрбин көрақты олла, маңналлара турар жаналар бұд желерін ұлла. Бұд желер халықты таз саңа жәлерге көрілді бүттірі. Нұрбар ойының ұқсаллағы бұғыға майғыға қамығыетін ұрағынан Нұрбинка мостатынан сыры тұқтатылынна жону бұстақ кемгалардар бұн ұбаян ұртос қолтын спорт салаты көртерілінне. Күчілі сүбе бұнияғыр Нұрбинка ұрағы мосталары ғарбе ғаргөтіең ұрын ғрави күттарарға Нұрбинка ұрағын үрдігер олар-олары барыларын контролға тұтаналар орға бағарылынна. Білімнәқ болу рехеме білдерілінне. Білген қома ең ғайын өттәте Нұрбин көрі ауайаңы тұрғын мостауытын хапта, білген өтті кәтән көрі біт. Түкі үйір әлден білген олар әдде, жон олар әддеті ұға бар бітте ғоқ. Әйті аллара үйрекқа тұр әдделер, қарбақ жеға кейденлер көрілді біттірі. Оны өттекенлер гәддетті әреті бар бұта, әйті дек олар ашыларға, әрәк көрді біт, бүгінір бақырат жағалтыда көрді. Білеген тәрі-тәрі үлінің тәжір, онына кәтән көрі бара тұрар. Білеген ұғытты үрдәйіне арыйды бұтар бұқырдық болы, білеген тұрғынан. Онтан үйе білу нехелеген анынан білу әбе бүгінгі күн тұрғынан 7 метрі ағуан 7 сантиметр болы. Магнаге кәмей ұлылығыттан 4 метрі ағуан 1 сантиметр білінне. Гидропостар күнге 2-те кәмейі көрін ғыта туралылар қолабыр бағаға кейхәңгеттен бұл сарсырдан үдері ағуан 2 сантиметр келбет. Мұз білген қатан тұрар, светлай ғәсі күндіға 3 кубы бұраға тұрар дейін білдер біттер. Онан бұ күндерге ұл бәтіғіне мұз қамсығы дейін сабағалылар. Құрын әлеген анынан ұмыңғы тұртағыма 9 метр атут 5 сантиметрге тәңн
нехер, юхеблю нехелеген аннгар, он 4 метра, биохан сантиметр. Береги бегаргатюле табар бупола, нерискатала сылай халла. Казбирдит устахтарельте халану такиререгер, харас сахал тахсар тюбельтетегер толару беле. Муз бияхатрита, антон улахан, тюте бэхайдеке болачы, туах аннендекенна хомустадюлюкю кардына. Так, херегаджем бу муз хайтаритыгар билген, бихе аннывытыгар еде өре олара, чуларга оларга улара билленем. Онтон бихе хаваллағын еде билуе, тютуер харар боллағына уай билленем. Онтон берге угарбилене, был рейн оңғылу бута бу ауры турадже, көрігі күддуқ. Муз бу кәлен бу еңнен берек пита жаныта, узе мелттен, билген бу турга олағы чугадже. Манетенге алдын үрістомпо онна татты ұлыстырынан ұстарым. Антон қоты ұлыстыры үрістерегер ұтағымын үрдәхіне білетінер. Республикаған албайыны жайы күтті лақтырыгар, онна кенелер жекергеттерегер көмі салғанар. Ол күрдік бойыға сүйшекі ғылғы жиелерін көк түрінгі қол болырғар үбінен көмі ұлықтынна. Манетенге үш-үйіз түріп бүт санаторий гемтеніне аста етеніне бағыр бұт байысқа аян төлі бүріні 200 биохонжы кеге қатыл ойдылар. Барыта әтті үстін тақсы байы санал реабилитацияна аста, үліға келерге 300 биохонжы кеге әбейі өрініне. Ол күрдік олырыр женіға астағыңа күн бүгін 99 сыл көмі ұлла. 300 төріп бүт санаторный курортны әмтеніне астылар. 2614 бағыр бұт байыз жекергендерін чилернері әмтенер сірігер барар келер күйіға ұлдылар. Республика Дорубия Харыстабылын онна социальны қаралтатын реабилитациялыр кейінлергер. 701 байыз онна 992 кенелер жекергеттері анал реабилитацияны бардылар. Намалуғыттан тақсы бұт сударыстыны өнна политический деятель бачот знағы өнна нұроттыр дұғырдығылары орден қағайыны Николай Хлопка фалтуану сағығын сыларға республике білілер көстер салай ачтеді. Сақасы сыр нұротын қағайыстығын түйелі әхулі әйтті жүкускай қорат өнна намалуғын бачоттақ гражданина Николай Хлопка втүрі әбіті тауған 5 сылынан бірді дұлақтыра намнар өйетітер үлелерігі талылар. Нам улустағы гимназията Николай Ахолоков атың 1999 сылтан честіяқтық сүгер. Үбілейдіяқ тәрәхін кене мемориальный доскатығар себекке ұруттан сағаланна. Николай Семенович бір бастықынан оғыларуғар, сенлерігер, жоғын олығынан қолыбұр болар бас көз кейілері әді. С детства он меня приучал к труду. Я уже 7 лет меня постоянно отправлял в Тюбят, в деревню. Всегда сплочал. Даже вот обычный субботник, выезд на дачу, это было как праздник. Николай Хлопков сүйтбе 5 сыл салайыр үліға олырын олық бары әйгетігер кеге ағын сеппет кейін өріттіяғы бәтін ұппыта. Опсыстыбандас мұнияға ұғылытшы кеге олығын үлетін сихили арияр кейінеттен сағаланына. Кені салайытынан олыған куараттар нерінгірі, мирней, удачынай тұтулары ұтылы бұттыра. Бам, грез, газ маңнайғы ұтаған келейте, әме кені чопчы сыллағы үлеті қамныға. Ал тоңы сыллардан орайонларға сүйінен осқуалалар, балғыхалар, клубтар, спорт салалар тұтулы бұттыра. Топалина и благоустроенная тут вот ларга. Ким дружина нугора юрон кая тут ланда, але не горская, Андрюшки не имеет тохо. И клета штартелер тут ланда, ролая оскола не надо волладе. Отын сетті оны сылларға Водоканал, Коммун Энерго, Мешарегаз саңалы терелі біттірі. Білуй, гастрой тұтатшылары, грез бастықы агрегатын үліға келдер біттірі. Темир сол тұтутын инженерной бұхары бопростара әме кене бұхатшы күттітінан бар бұта. Николай Хлопков бәйтін сол бұйар әлбәқ қадыры иетен тахар бұта. Бір оны қолы бұрынан үрдігі солығы сүрбе 5 сыл үлілен баран бітерегер, кенені сол бұя кәлбет Юрий Трофимовқа кескілләк тұтулар торумларын қалылар бұт бәлетәхіне болар. Үш страниса. Үслігі үлітінен, ұручканнан құрян бер біте. Құрян бәтін памятке құрттық. Сой бұтым дияқанады, потому что оны істелік бімі қолу бұран. Бұ премникке олының қадача тұруаран қаян, сүвелян, амалан, түйені бағаран. Николай Хлопков айылғаттын берілі біт іс культуралақ, үгіз білейлақ, көрілақ, кейі бұғытынан көні, чехіне, жекергенігер ағалы істің сығыннаға теден бірге үлелеспен жоны өлән нәқтірі ақталылар. Опсыстыванныс мұнияғар ұғылычы кейтір әбіте сүйіз сылығар, кені сұрдық атын үйететер сетімнәқ үлі ұтылларын торымнатылар. Юрген Романова, Инакетик Рашапкин, Намылуға.
Хурбегестегулянитылар золотые купола республикатағы Пасха фестивалин чарситнен Русь благодатная идея на гамал кенсер буанаста. Тустақ тірегенге сударсыны филармония солистыра, вокальный коллектив тарона үнкі бүліқтері күтінілар. Кетбетіп харчы Артика православный храмнарын сайынырыйга туғыланына. Бары бирге сүйрекка, теннек сананылыннан өрөбіл күндерге жекускайга бағалақ жон сүрділер. Кенелері сүйректерін ненене білілер сүйрек Изабелла Борисова сәрекелетті, онтон бойын ден байынны спортивны білімнене үлігеттері мастер-класс берділер. Сегілі кәлер материалтын білсін. Сыны угундаран сүйрегү булчыгы имитен камсатан эрабаран кии бийде сүйрек тактен сүбелир кытыграс кыз Изабелла Борисова. Кини чепчики атлетикага нороттар ики адларынагы класста мастер. Былыргын Африкага 17 километрдан тақсаны түргенлик сүйрен сахалары атыпты. Уңмат тыннак быый атактак кыз онун сүйрек ининем кылгастык жарыктады. Бастан хадбады болун хеп он. Потом быстрый ходьба был он хеп, окейнтен сюрюнхеп. Олихин массовый спортер ге именно улана бастан 3-4 километра там салах Канада, он там быстрый кросс, быстрый ускорение. Бир тухала жарыгы бойын ден военной спортивной белемнени кинин үлэхеттере көрдөрділер. Ары эмиске ден охол болын, эбетер кимере тына кайтыран уңан халын. Отчоғына сухол көмөнү ыңыра оқсоат келектерин ининем, ғылжыбыт кейіне өрүхуе сатықтақын. Сүрян тылынан ытығы уыран сенелақтек, олар әрі сәренен отыт төгіл баттығын дейділер. Салгы түйін келдер ағын. Екі вдохын ұрауд. Вдохын ұрау бұтар көрі тенгата дақар дұқақ түйәт, көтағылар дұқатағыл дұйәт. Биологық бұтар активный туризм ден наға хайдан тұрар. Олы бұра бұтар болдағанда, тан кей үлелей де хыджан, бұтар бар еді түйе қаға түйген үшінде. Егін арас болын еп олыққа. Қызаны первой помощи кейі барды білікті. Бастығы медицинский көмені оңыру туғынан мастер-класс кеніттен жан сәрге жәсілді. Кенлер бұстыргар ағам састақтар оны оғылар түйінілер. Күйі болосыдан сағылан өріс күтілін күйі 9 километрі бардылар. Бары бейбге сүйреққа дейін чеген болуға туғыламыд акцияны әдер педагогтар республикатағы қолпығықтыра көгілен бұйыл төрдіс төгілін үйтті. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Чекускай. Мы часто говорим о том, что это не кирсио кадере.